Nyob zoo os, nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no thiab na. Hnub no kuv kuj yuav los coj peb sawv daws mus saib txog rau ntawm Maiv Thoj thiab Maiv Thoj tus hlub los yog tias tus hluas nraug thiab no yom. Yog lawv cov tib neeg no ces thaum pom kiag ib qho dab tsi ces yeej kaw tsis tau lub qhov ncauj kiag li na. Tus yuav hais li cas los muaj, tus yuav hais zoo los muaj, tus yuav hais nrog Maiv Thoj zoo siab los yeej muaj tag nrho. Ho tus yuav los hais rau Maiv Thoj hais tias koj ces ntshe yuav kawg tau rov mob siab dua zaum ib zaug ntxiv thiab na yom. Tus hais li cas los yeej muaj tag nrho li na. Tab sis mas pom tau hais tias cov txiv neej no mas lawv pom kiag hais tias cais tau kiag ib tug nkauj mos ab ntawd no mas lawv zoo zoo siab tag zog mas tus yuav muab xa li cas rau Maiv Thoj los muaj, tus yuav hais li cas rau Maiv Thoj los muaj li yom. Tab sis mas hnub no Maiv Thoj muaj ib tug lawm thiab ces kuj mob mob sawv daws cov siab li thiab ces sawv daws kuj los hais saum no tias ntshe yuav los ntxias Maiv Thoj cov nyiaj siv xwb, yeej tsis hlub Maiv Thoj tiag no. Yog li ntawd peb los kuj tsis tau paub qhov tseeb thiab, peb sib cog mus nug seb Maiv Thoj ho yuav los hais li cas na. Es peb sawv daws sib cog mus nyob zoo, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Ob peb hnub no kuv tso tso ib tug me nyuam tub nrog kuv ces nej muaj coob coob leej ntau tus nej tuaj cem kuv los muaj, qhuas los kuj muaj, tab feem ntau yog cov qhuas na yom. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej tseem pab txhawb nqa thiab nej tseem pab saib pab qhuas pab ntuas pab cem na yom. Es nej muaj coob coob tus nej pheej comment hais rau kuv hais tias tus ko ces ntshe ntshaw koj li nyiaj xwb os no, tab sis kuv qhia rau nej os, cov tib neeg nyob rau sab Suav teb no, cov Hmoob Suav los yog tsis hais neeg Suav los yog Hmoob Suav na, nyob rau sab Suav teb no, cov txiv neej kuv xav tias tsis muaj cov txiv neej uas kaus poj niam noj noj poj niam tes na, qhia rau nej paub li ntawd. Txawm hais tias lawv hnub nyoog hluas hluas, txawm hais tias lawv laus laus los xij peem, lawv lub meej mom tseem ceeb rau lawv heev ces lawv yuav tsum yog tus khwv nyiaj. Ces nej cov uas nej hais tias tus me nyuam tub ntawd nws los nrog kuv los vim nws pom tias kuv muaj nyiaj nws xav ntxias nyiaj, qhov no ces nej xav yuam kev deb heev na, ok. Cov txiv neej nyob rau sab Suav teb no txawv cov nyob rau nram peb ntau heev na. Ces qhia rau nej paub li ntawd os. Qhov thib ob tuaj, nej hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob ua nim no yuav txiv lawm, kuv twb hais tias kuv tsis yuav txiv lawm no ua cas kuv ho rov yuav no yom. Es kuv nyuam qhuav thaij ob peb daim video ntawd xwb ua cas nej txawm siv hais tias kuv yuav txiv no. Kuv tsuas hais tias kuv tsis yuav txiv xwb, kuv twb tsis tau hais tias kuv tsis tham hluas nraug no ne. Kuv twb hais tias kuv tseem hluas, yog kuv ntsib tus haum siab tus hlub tau kuv, kuv yeej tham li. Thiab kuv tsuas hais tias zoo li no yog tias ntsib tsis tau tus zoo kuv tsis yuav txiv mus ib sim neej no na yom. Tsis tau txhais tias kuv tes kuv yuav tsis tham hluas nraug no, kuv twb tias kuv yuav tham hluas nraug os, tab sis kuv tsis yuav txiv no xwb os. Sawv qhib qhov rooj sawv. Ces qhia rau nej paub li ntawd na. Thiab qhov thib ob tuaj, nej hais tias tus no mas zoo nraug cuag Soj li, zoo nraug cuag nraug Kaus Lim li, zoo nraug tshaj tus qub lawm no los ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus nej tseem pab hlub pab nyiam thiab. Es txij no mus nej ho txhob muab piv piv txog tus qub lawm na yom, tsam ces ho ua rau lawv tu tu siab thiab na. Qhov uas tav ntuj no, tav ntuj no kuv mam li tso phooj ywg nrog kuv, kuv mam li tawm mus ua si los vim hais tias kuv muab kuv lub siab kho kom zoo zoo tso, thaum uas kuv kaj siab lug lawm ces kuv txawm mus nrog leej twg los kuv thiaj tsis ua rau luag tu siab na. Ces hnub no kuv ua tau ib siab lawm ces kuv yuav pib muaj, kuv tsis zoo li lawv nyuam qhuav nrauj kiag hmo no tag kis siv mus thaij hluas nkauj lawm, kuv ua tsis tau li ntawd na. Es no qhia rau nej paub li ntawd. Es nej cov uas nej tias Maiv Thoj koj twb tias koj tsis yuav txiv lawm ne, ces koj siv ua ko lawm no na. Tsis tau, kuv twb tsis tau tias kuv tsis tham hluas nraug ne. Tsis yuav txiv tab sis tham hluas nraug ho, pom tus twg nyiam ces kuj tham ho, tab sis qhia rau nej paub hais tias feem ntau nej pheej hais tias Maiv Thoj ces yuav mob siab lauj, yuav rov qab poob lub tsheb ntxiv lauj, yuav rov qab nim no tham ib tug hluas nraug ces yuav rov qab tus hluas nraug ntawd pom Maiv Thoj muaj nyiaj rov qab los no. Kuv hais rau nej no, cov neeg nyob sab Suav teb tsis zoo li cov nyob rau sab nram peb na. Lawv tsis muaj hnub yuav noj poj niam tes na. Lawv hais tias ua lub neej es yog yus tseem noj poj niam tes ces yus rov qab npuaj yus lub ntsej muag no na, ua rau lawv poob tsim poob meej mom na. Ces tsis muaj cov, es qhia rau nej paub li ntawd na. Peb txawm hais tias tham tus laus tus hluas los no nim no i ka Kav liam peb mus no. Tab sis txawm li cas pam xeeb tham mas yuav tsum tham tus haib tiag. Es nej pheej hais ko kuv dab tuag heev los? Nej pom kuv dab tuag heev puas yog? Tsis, nej pheej hais tias Maiv Thoj koj yuav kawg mob siab xwb es kuv dab tuag heev los? Kuv yeej tsis phim los li puas yog? Kuv yeej tsis phim, kuv yeej tsis tsim nyog tau tus hluas nraug zoo nraug li ntag. Nej cov ko na, nej pom kuv nrog kiag tus hluas nraug zoo nraug xwb mas nej tias kuv yuav mob siab ntxiv lauj no na. Es nej pom kuv dab tuag heev los tsis phim lawv li los? Luag tej yeej mab cai luag tus kheej, luag tham luag yeej tham tus luag pom tau tias luag tej phim thiab na. Nej pom peb cov video es nej niam tag zaj tag zog tuaj comment tus no niam tias mấy ông này chắc chỉ yêu tiền thôi. Mọi người ơi, nej tsis paub li os, nej tsis paub hais tias cov nyob rau sab Suav teb no lawv tsis yog cov neeg uas kaus poj niam li nyiaj os, yog cov khwv nyiaj rau poj niam noj xwb txawm tus laus tus hluas. Nej txhob xav tias cov hluas hluas li no es lawv txawm tsis muaj nyiaj, lawv yeej muaj peev xwm, lawv khwv lawv nyiaj na. Lawv tsis paub tias kuv yog leej twg os. Es no qhia rau nej paub, nej txhob pab mob mob siab thiab, yog tias nej khib khib no los nej txhob tuaj qhia no kom kuv paub tias nej khib khib thiab na. Dag xwb. Tab sis nim no ua li kuv thiaj tseem hais xyov tias kuv yuav hais cas rau nej ne. Nej niam tias chắc chắn ông này lừa kuv li. Nej paub tias txog txij nkag Maiv Thoj lub qhov muag lawm ces yeej yog neeg zoo es thiaj nkag tau Maiv Thoj lub xais tas los mas. Nej xav tias ntshe tus Maiv Thoj no qhov muag dig dig es pom tsuav yog txiv neej xwb ces txawm rau ntua rau no. Kuv qhia rau nej, kuv tus no xaiv txawm xaiv hluas nraug txawm xaiv tib neeg os. Me tes ua phooj ywg xwb los kuv twb xaiv ciaj xaiv tuag kuv thiaj yuav tus ntawd ua kuv tus phooj ywg na, txhob hais tias tus hluas nraug na. Tus twg yog tias kuv tham no ces yeej kuv pom tias zoo kuv thiaj ua no. Es no nej txhob paub mob siab, txhob khib siab os, thiab nej tsis txhob tuaj hais dab hais tuag rau nim no ua li kuv tus me phooj ywg ntawd ne. Ib tsam nws tu tu siab, vim tias nws yog nyob rau sab Suav, yog tib neeg nyob rau sab Suav teb no, nws twb tsis paub dab tsi, nej pheej mus hais li ko rau nws ua rau nws tu tu siab na. Nco ntsoov hais tias cov nyob sab pem no lawv tsis txawj kaus nyiaj os na, ok. Thiab nej muaj ib txhia nej hais rau kuv hais tias ua cas kuv twb nim thuam thuam cov tib neeg mus yuav Suav, ua cas es kuv hais tias tuaj mus yuav thiab. Thaum twg kuv sib yuav vas, thiab thaum twg kuv sib thuam vas, thaum twg kuv tau thuam cov tib neeg mus yuav Suav npaum ub npaum no. Oh my god. Thaum twg thuam ne, rau no thuam li. Thaum twg kuv sib thuam cov neeg tuaj yuav Suav pem no na. Nej muaj pov thawj los ho, ces thaum twg ne, tsis tau thuam li os. Kuv hais rau nej tias tom ntej no yog kuv tsis yuav txiv tseg kuv yuav mas kuv yuav yuav cov pem no xwb no no. Es puas mob nej siab no? Dag, tso dag kom lom zem rau nej. Lawv thaij tej daim video no nej thiaj tau hais xov xwm. Vim tias peb hnub no kuv tuaj pem Suav teb no ces kuv tsis laib ua ces kuv tseem laib qiv koob meej lub ua tas li. Kuv lam hais daim khib no nej tau tso xov xwm na. Es ua tsaug rau nej, ua tsaug tag nrho, ua tsaug tshwj xeeb nej cov uas nej hlub hlub kuv, nej nrog kuv zoo siab na yom. Kuv quaj los nej hlub kuv, nej txhawb kuv lub dag lub zog, nej pom kuv kaj siab ces nej nrog kuv zoo siab, qhov no kuv ua tsaug tshaj plaws rau nej na. Ho tshwj xeeb cov tsawg tsawg feem tsawg tiag tiag uas cov uas nej ib xam kuv, nej khib khib kuv, nej pom kuv tau tib tug hluas nraug zoo nraug nej muab ua hais ua hais no, nej niam hais tias kuv yuav mas dag ib zaug ntxiv, mas lawv los tham kuv mas lawv los ua nyiaj xwb no. Ces qhov ko ces nej xav yuam kev lawm na mog. Hnub no Maiv Thoj tau tus me hlub hluas nraug zoo zoo nraug li nraug Kaus Lim no ua rau coob leej ntau tus nyias muaj nyias txoj kev xav tuaj mus hais rau Maiv Thoj txog ntawm uas Cas kuv pom cai xam phaj ib tug muam Hmoob Lis ces nej cia li muab cai wb coj los tso ke hais tias nej twv hais tias cai thiab kuv es leej twg yuav tau tus hlub ua ntej no na yom. Ces nej muaj coob leej ntau tus txiv neej nej tau comment phem phem rau kuv na. Nej tau comment hais tias kuv yeej yuav tsum tau tus deev ua ntej xwb, tab sis tus yuav yog cai. Muaj ib txhia ces nej tias, cov nej tib neeg ntshaw nyiaj xab mais no ntshaw nyiaj dhau mas ntshai tej zaum kuv muaj nyiaj mas kuv yog tus ces tus tau ua ntej. Kuv qhia nej os, kuv tsis ntshaw txiv npaum ko thiab. Qhia ncaj qha tuam ncaj qha rau nej cov ntsej muag txiv neej uas nej pheej tuaj comment kuv xab phob cov ntsej muag txiv neej qias neeg uas nej pheej tuaj comment phem phem liam liam li ko rau kuv no yom. Kuv qhia rau nej na, kuv tsis yog tus neeg liam txwv yam li nej khaus ib yam nkaus li nej os, ok. Yog kuv khaus npaum nej kuv yeej tsis nrauj kuv tus txiv li os, ok. Kuv qhia rau nej paub os, ntawm kuv tus txiv tsis yog nws nrauj kuv, yog kuv nrauj nws na. Es kuv khaus npaum li nej xav ko ces kuv yeej tsis nrauj li os. Es nej hais tej lus qias neeg npaum ko rau kuv na, nej xav kom zoo na. Nej cov niag thaub laus qias neeg uas nej pheej tuaj comment hais lus phem phem rau kuv hais tias nim no, ab tsi ne, Kuv yog tus poj niam mas kuv yeej tau deev ua ntej xwb vim kuv muaj nyiaj. Tab sis yuav no ces kuv yuav tau yuav qab, kuv qhia nej yog kuv ntshaw txiv, kuv ntshaw qau npaum ko ces kuv yeej tsis nrauj txiv los los. Ok, es nej tuaj hais lus rau kuv ces thov nej saib nej tus kheej thiab. Cov niag khib nyiab zoo li no peb tug niag pheej tuaj hais lus phem phem rau kuv ko na. Kuv yuav tsis thov tuav nws lub npe na. Koj paub ces koj yeej paub tias yog kuv hais koj na, yog koj yog tus sau ntawv phem rau kuv na yom. Kuv qhia ncaj qha rau nej cov niag txiv neej lim hiam uas xab phob, cov txiv neej lim hiam uas nej tuaj phom comment hais tias qhov kuv nrauj cai vim kuv xav tau ntau rab, kuv nrauj cai vim kuv xav tau ntau tus, vim kuv nyiam ua plees ua yi. Muaj ib txhia niam tseem tuaj comment hais tias vim kuv twb ntxeev siab rau cai lawm es kuv twb tham tus me nyuam tub ntawd lawm, kuv twb tham tus noob ntawd lawm es kuv thiaj li nrauj cai. Ua cas nej tseem paub kuv zoo tshaj kuv tus kheej lawm thiab os? Kuv qhia rau nej, nej cov niag txiv neej khib nyiab uas tuaj comment ko rau kuv na, nej paub tias kuv ntxub nej npaum li cas, kuv dhuav nej npaum cas, kuv ntxub npaum li cas kuv thiaj nrauj na, ok. Kuv ntxub npaum li cas kuv thiaj nrauj, nej paub tias kuv dhuav txiv neej npaum li cas kuv thiaj xum nyob ib leeg no na. Ok, kuv tsis muaj txiv ces nej txhob xav tias nej hais cas tau rau kuv no yom. Hnub no kuv tsis muaj txiv, kuv tsis muaj niam pog txiv yawg yuav ntshai tias tsam kuv lam toj tab nej, kuv los mus hais tsis zoo rau nej es kuv niam pog txiv yawg lawv yuav tsis zoo siab, lawv yuav ua rau lawv xav ntau no na. Hnub no kuv ib leeg xwb na, kuv tsis ntshai nej cov niag txiv neej khib nyiab uas nej hnub tuaj sau ntawv phem ko rau kuv li os. Nej cov niag txiv dev ko kuv qhia rau nej hais tias nej liam txwv li ko nej thiaj xav tias leej twg yeej liam txwv yam nej, nej mus comment rau lwm tus poj niam lawv tsis muaj tsab peev xwm teb nej. Kuv qhia rau nej tias cov niag khib nyiab sawv tom hav fab khib nyiab zoo li nej ko na, kuv tsis muaj hnub ntsia txog nej os. Me tes hnov kuv lub suab nrog nej toj xib toj lus kuv twb tsis xav hais tias kuv yuav khawm nrog nej sib txuas lus na. Tiam no na nej tsis ntsib kuv ib zaug na. Ua cas nej hais lus saib tsis taus kuv ne hais tias, yog kuv muaj nyiaj lawm mas a cas kuv yuav tau deev hluas ua ntej. Kuv yog poj niam kuv ntshai kuv lub ncauj nyob hauv caug os, nej xav deev thaum twg los tau as. Yog tias kuv yog tus tib neeg uas kuv nyiam txoj kev sib dag sib deev npaum ko ces kuv tsis tham nrauj txiv li os, ok, tsis tham xa txiv li os, ok. Ces qhia rau nej paub li ntawd, txiv neej tsis muaj nqe tseem ceeb rau kuv npaum li ntawd na. Nws tsis tseem ceeb rau kuv npaum li ntawd na. Es nej txhob xav tias nej yuav hais li cas los tau tag nrho, es kuv yuav tsis muaj tsab peev xwm los teb nej na. Nej txhob tuaj comment ua dog ua dig rau kuv, ib pliag kuv teb nej ces nej ho feev nej ho tuag tsheej tsis os. Tshwj xeeb nej cov niag mob ntshav siab, nej cov niag thaub laus qias neeg uas nej pheej tuaj comment phem phem rau kuv na. Kuv hais tshwj xeeb cov niag pheej tuaj comment phem kuv xwb os. Mas qhia rau nej paub os, kuv tsis yog tus neeg dog dig, nej xav cem kuv, kuv niam tsis muaj peev xwm teb nej los, nej pliag kuv teb los ces nej tuag tsheej tsis os. Ua zoo nej ntshav siab ces nej tuag na. Ces qhia rau nej paub, nej cov niag txiv dev ua plees ua yi ko, nej tsis txhob xav tias kuv liam yam nej nrauj kiag txiv ces kuv niam mus nrhiav qau deev rau txhua txhia txoj hauv kev no. Nej cov qau ko tseem ceeb rau kuv them pob. Ntshe nej tseem ceeb rau kuv them pob es nej nim tuaj comment hais cuag ko rau kuv na. Hnub no kuv txawm yog poj nrauj los kuv txawm ua tsis muaj ua kam tau ua ib tug nyab zoo, ua ib tug niam tsev zoo los kuv yuav ua ib tug me nyuam zoo, ib tug niam zoo rau kuv tej me tub me nyuam thiab kuv niam kuv txiv na. Kuv tsis yooj yim thiab tsis liam qias neeg txog qib es tias nej cov niag khib nyiab ko txawm twg tug txhais ham tuaj los kuv yuav teb yuav txais. Ib tug tib neeg kuv yuav teb yuav txais xyov nws muaj moo npaum cas kuv thiaj teb thiaj txais na. Nej txhob xav tias ib tug tib neeg nej thuam hais tias poj nrauj yim cuaj kaum tom li kuv, poj nrauj ob peb zaug zoo li kuv na, es nej yuav thab tau ho ces tib neeg zoo li peb na. Sim neej no yog koj thab ham tau xeb ham tau kuv teb koj ib los ces koj hmoov pem ntuj poob nrov poog los na. Koj txhob xav tias peb cov niag no nej nim hais peb saib tsis taus peb niag no peb niam ntshaw hluas nraug es no. Nej niam hais cas los tau no, kuv qhia rau nej os, nej ze neeg yuam kev lawm na. Ok, ib pliag kuv hais los ces nej ho ntshav siab tuag, tshwj xeeb cov niag thaub laus qias neeg uas tuaj los los laus qias neeg ntsuav los lub niag siab tseem qias neeg thiab. Hais no rau nej xwb os, kuv hais tshwj xeeb nej cov niag es pheej tuaj comment rau kuv xwb, nej cov txiv neej tsis tau tuaj comment phem rau kuv, nej txhob kub na. Nej kub ces txhais tau tias nej yeej tuaj comment cem kuv lawm os. Hais no rau nej xwb os. Kuv tsis khaus txog qib ntawd, kuv khaus ces kuv tsis xa txiv, kuv khaus ces kuv tsis nrauj txiv lawm mas, ok. Kuv yeej ntxub txiv txaus. Hnub no yog tsis tau tus zoo txij ntuj kuv tsis cuav li na. Nej paub tias kuv tau txiv neej los nkag kuv lub neej los tsim txom kuv lub siab lub ntsws, tham lais kuv lub neej xwb na. Ok. Qhia rau nej paub li ntawd, kuv tsis ntshaw txiv txog qib ko na. Tiam no tsis muaj txiv yuav kuv los kuv tsis tuag, kuv mam nyob li no na. Yuav txiv los txiv puas yuav nrog yus nyob txog mus txog hnub laus laus nkoos es yuav tu yus rau yav laus na, quav dev xab maim no cov txiv na. Yuav txiv los tsim txom yus lub siab ntsws, yuav txiv los deev hluas nkauj mob yus lub siab, los mus tham lais yus xwb na. Qhia rau nej paub li ntawd, kuv tsis ntshaw txiv txog qib ko na. Kuv xum nyob li no dai kuv tej me tub me nyuam tuag hnub twg xam hnub ntawd xwb na. Ok, muaj tus hlub txog kuv los kuv pom tau tias nws zoo tsim nyog kuv hlub los kuv kuj hlub, tsis tsim nyog los kuv muaj cai xaiv na. Ok, kuv yuav tsis yuav kuv lwj, kuv yuav deev tsis deev kuv lwj. Kuv ua kuv nqaij, muab nej nqaij ua los cas nej pheej tuaj comment phem los rau kuv, nws cov niam txiv dev qias neeg, nej xav tias kuv qias neeg ib yam nej no puas yog? Nej xav hnov kuv cem heev puas yog? Ua li kuv thiaj tseem hais os, nej txhob xav tias peb khib khib nej no. Nej tsis muaj dab tsi rau peb khib os. Nco ntsoov tias lub xov tooj nej thaij thaij clip ntawm ko, lub tsheb nej caij ko, tej nyiaj nej siv, tej khaub ncaws nej hnav yog peb muab rau nej na. Tsis paub leej twg khib leej twg os. Es nim no ntshe yog kuv no ntshe kuv twb tsis kam los ua video hais li koj pob no. Es yus txhob xav tias yus zoo zoo luag tej khib yus no, txhob los hais muaj muaj plhus ko, kuv muaj pov thawj lawm. Txhob los tias koj muaj poj niam koj tsis tham hluas nkauj li, kuv muaj pov thawj li, tso kiag pov thawj ces koj nyuaj siab no. Yog tsis hais txog no mas tsis luaj twg, tab sis kuv mus nyeem cov comment ces kuv mam paub tias yog koj hais kuv no. Txawm hais tias kuv tuaj comment qhov tias quav tawv no es koj muab kuv nplov los txhob txhawj, kuv nim tshuab ntau ntau tus TikTok tuaj pom na. Txawm kuv tsis mus saib los kuv cov me nyuam kav yeej mus xauj xauj qhov txhia ces lawv qhia kuv. Thiab txawm kuv cov kav tsis qhia kuv los kuv yeej muaj kuv cov ex nws qhia kuv lawm. Es ua li ua neej nyob es yus tsis txhob dag dag tus kheej, tsis txhob loos tus ees, tsis txhob xav tias yus muaj nqi theem, yus muaj nqi theem qhab es luag tej yuav khib yus. Ntuj, kuv yuav khib ces kuv khib puag thaum uas tseem sib yuav, hnub no koj twb tsis yog kuv txij kuv nkawm, koj muaj tus laij tsis kuv yuav khib koj na. Kuv lub sij hawm khib koj, kuv tsis paub coj mus khwv nyiaj, kuv puag ib pob ib pob ib pob pob nyiaj kom koj khib kuv los. Es txhob xav hais tias kuv khib koj na mog. Yog kuv hauv kuv txoj kev xav no na, nyob kuv lub paj hlwb no tsis muaj lo lus tias khib no rau ntawm koj thiab kuv wb tam sim no na. Khib mas kuv tsuas khib tus yog kuv txij kuv nkawm, yog kuv tus hlub kuv thiaj khib os. Tus neeg uas twb tsis yog kuv txij kuv nkawm, twb tsis sib cuaj qhoob no mas tsis muaj lo lus khib nyob rau hauv no lawm na. Ces ua ntej yuav tuaj hais lo lus loos loos tus ees ko na, tej zaum koj muab mab cai koj tus kheej zog as. Es nim no ua li kuv thiaj tseem hais os. Khuam xav na, ua ntej yuav hais tej lo lus tias nws khib khib peb. Kuv xav tias koj hais leej twg, kuv xav tias koj cem cov tib neeg es, koj hais cov tib neeg es tuaj hais koj no, qhov tseeb tiag koj hais kuv xwb sav. Tab sis kuv pab koj tu siab, tsis khib, kuv khib kuv tsis tso koj mus li mas. Ntawd na. Cov kuv hnov tau tias xab maim no mas txiv neej cia los pom poj niam qhov chaw nyob, poj niam cia mus pom txiv neej qhov chaw nyob tiag yom. Es koj sim saib xwb no mas xab maim no ces poj niam thiab txiv neej ces sib pauv chaw nyob os, tab sis tshuav ib qhov lawv tsis pov, koj pom. Tshuav kiag qhov lawv lub meej mom ces lawv tsis kam, lawv pauv los nyob poj niam qhov chaw, poj niam khwv rau lawv noj, tab sis lawv tsis kam txo lawv lub hwj chim ib yam li poj niam txo hwj chim rau lawv na. Peb cov poj niam no mas yog hais tias peb tus txiv khwv rau peb noj no mas peb nyoo tuag nthi os, txawm nws mus tham hluas nkauj los peb chim chim los peb nyoo tuag nthi nws li, ua tuag nthi li, tab sis